per gli anni che verranno, è stata istituita la giornata mondiale della gioventù, a celebrare la Domenica delle Palme, con la valida collaborazione del Consiglio dei Laici. Spirito fecondo che porta avanti nella storia la Chiesa sua sposa, sotto lo sguardo di Maria, comunità, siamo qui, sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce. Emanuele, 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 Emanuele. Noi debitori del passato, di secoli di storia, di vite date per amore, di santi che han creduto, di uomini che ad alta quota insegnano a volare, di chi la storia sa cambiare come Gesù. Siamo qui, sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce. Emanuele, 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 Emanuele. È giunta un'era di primavera, è tempo di cambiare, è oggi il giorno sempre nuovo per ricominciare, per dare svolte, parole nuove e convertire il cuore, per dire al mondo, ad ogni uomo, Signore Gesù, siamo qui, sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce. Emanuele. Y la próxima Jornada Mundial de la Juventud tendrá lugar en Asia. Será en Corea del Sur, en Seúl. Voi cari giovani coreani, adesso tocca a voi. Portando la croce in Asia, voi annuncerete a tutti l'amore di Cristo. Abbiate il coraggio di testimoniare la speranza di cui abbiamo più che mai bisogno oggi, là dove passeranno questi simboli, possa crescere la certezza dell'amore invincibile di Dio e la fratellanza tra i popoli. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, The greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road.
celui que de nos yeux nous avons vu, celui que de nos mains nous avons pu toucher, celui que nos oreilles ont entendu, celui que dans nos cœurs nous avons rencontré. Voilà celui que nous vous annonçons, qui a resplendi sur la terre où nous vivons. Et s'il fallait qu'au plus phare de la nuit, ce monde à bout d'espoir bascule de sommeil, qui surprendra ses rêves endormis, pour lui montrer l'aurore, annonçant le soleil. Il restera debout comme un gardien, il sera parmi nous, sentinelle du matin. Lumière du monde, celle de la terre, soyons pour le monde, visage de l'amour. Lumière du monde, Christ est lumière, soyons pour la terre, le reflet de sa lumière au jour le jour. À l'heure où tant de gens sont démutés dans leur quête d'amour, de sens et d'absolu, si nous allions un peu les écouter, et puis tout en marchant leur apprendre Jésus, leurs yeux déçus pourraient s'illuminer après le paix rompu que nous aurons partagé. Lumière du monde, celle de la terre, soyons pour le monde, visage de l'amour. Lumière du monde, Christ est lumière, soyons pour la terre, le reflet de sa lumière au jour le jour. Le sel n'est rien s'il n'a plus de saveur, pas plus que la lumière cachée sous le boisseau. Vienne l'esprit remuer nos tiédeurs et faire surgir en nous les gestes les plus beaux.